Hola, aquí te comparto un spoiler de bedfriend de series basados en el libro. King, no se emborrachen esta noche, chicos. Prometo no emborracharme. May respondió mirando a Jade frente a la sala, que estaba cantando con la garganta rota. Sonrió por alguna razón. No quiero hacerlo porque me dormiría demasiado pronto. No te preocupes, amigo, saldremos a jugar mañana. Sonreí sabiendo sabiendas y tomé un sorbo de vino tinto. Las siguientes palabras de May me dejaron atónito por un momento. May, ¿qué hay de ti y King? ¿Ustedes dos van a dormir juntos esta noche? Dejé la copa de vino y miré a Junior por un momento. Su pregunta ahora parecía aleatoria, pero la mirada de espejo en los ojos de May me dijo que tenía algo que decir. King, ¿cuándo te enteraste? May, me di cuenta cuando la pasantía casi había terminado. Fue puramente mi suposición, pero no creía que fuera cierto. Tuvo que entrecerrar los ojos como lunas crecientes y me sentí un poco desesperado. Mei es inteligente, cuidadoso y un poco astuto. No es de extrañar que pudiera haber algunas pistas entre UEA y yo. Mei. ¿Entonces está saliendo con UEA? King. No, solo somos amigos con beneficios. No digas esto, especialmente a Jade. UEA definitivamente me matará. Lo sé. Mei sonrió y centró su atención en la música al frente de la sala. Mientras yo tomaba la copa de vino frente a mí y bebía el vino tinto en ella, May no es del tipo que habla mucho, así que está bien si le cuento nuestro secreto. La fiesta de Carnaval que se avecinaba continuó hasta altas horas de la noche. Música animada sonaba sin parar. Varias compañeras se nos acercaron para chocar copas y charlar. Sabía que estaban interesados en mí, pero no quería rechazarlos de inmediato. La bondad de los demás, no quiero ser indiferente como vea. El riesgo de interactuar con personas de la misma empresa es que afectan mi rendimiento de una manera demasiado grande. Nunca me enamoraría de alguien en la oficina. ¿Quién hubiera pensado que un día tendría una relación con un colega del mismo departamento y se convertiría en una relación de amigos con beneficios? Era tarde en la noche y las multitudes en la playa estaban disminuyendo gradualmente. Así que fui al bar al aire libre en la playa para seguir bebiendo. Después de velar durante más de una hora, Ay, Jade finalmente se detuvo y se sirvió un poco de cerveza helada para su boca. Tomé una copa de vino tinto y lo probé. Al mismo tiempo, miré a mi alrededor, buscando la figura de mi compañero de cuarto. Justo ahora, Uea dijo que traería un poco de vino tinto. King, voy a buscar a Uea. Después de hablar con Jade y Mei, me levanté y caminé hacia el bar. Vi a la persona que estaba buscando de pie frente al bar borracho, sonriéndole al hombre alto extranjero con ojos borrosos. El hombre que se acercaba a Wea parecía estar mirando a Wea con intenciones maliciosas. Un rastro de irritabilidad recorrió mi pecho. Mi atmósfera originalmente relajada se volvió tensa al instante. Wea. Rápidamente aceleré el paso y me apresuré. El dueño del nombre se dio la vuelta. Sus ojos estaban claramente borrosos y más lindos de lo habitual. De un vistazo supe que estaba borracho. quién Estás borracho. Te ayudaré a volver a tu habitación. Todavía es temprano. Wea murmuró en voz baja. Frunciendo el ceño ligeramente, como si no estuviera satisfecho con lo que acababa de decir. Lo agarré del brazo, lo saqué de la barra con una mano y lo ayudé a caminar de regreso a nuestra mesa. Volveremos a nuestra habitación primero. ¿Quién acaba de reírse de ti? Le pregunté en lugar de responder. Wea levantó sus ojos borrosos y me miró por un momento antes de sacudir la cabeza confundido. Wea, no sé. Él me sonríe y yo le sonrío. Tú siempre sonríes a otras personas. Suspiré con un humor irritado. Es normal que me ría de otras personas, pero UEA generalmente no hace esto. Cielos, sonríe felizmente a personas que no conoce, pero no quiere ni siquiera darme la más mínima sonrisa. ¿Quién? ¿Por qué mantienes la cara seria? UEA tropezó y se inclinó extendiendo su mano para agancharse de la parte de atrás de mi cuello. Levantó una dulce y agradable sonrisa hacia mí. UEA, ¿sonreír? ¿Quién? ¿Qué es tan gracioso? Los suaves labios de Uvia rozan suavemente las comisuras de mi boca. Presiona su cuerpo con fuerza contra el mío, y él reacciona.